Аԥсуа бызшәа аҵара иазку арҵагатә цхыраагӡа ахәмаргақәа, абас ахьӡуп иӡыргаз ашәҟәы. Уи аԥсуа бызшәа ззымдыруа дырҵара иазырхоуп. Ацхыраагӡа рхы иадырхәоит ашколқәа рынӡатәи ахәыҷқәа, алагарҭатә классқәа рҵаҩцәа, арҵаҩцәа, аҭаацәа. Арҵагатә комплект авторцәас иамоуп Викториа Арӡынԥҳаи Саида Џьынџьалԥҳаи. Дара аус руеит ахәыҷтәы центр «Гармониа» аҟны. Ас еиԥш иҿыцу аметодикатә материал шьаҭас иаиуеит ацентр аҟны еиҿкааз арҵара-практикатә усура. Уи инаваргыланы авторцәа рхатә ԥышәа. Иара аидеиа ҳазцәырызгаз уи иоуп, абри ацентр аҿы абызшәа ззымдыруа ахәыҷқәа дырҵара ҳнапы алакын, абра иныҟәон ахәыҷқәа, аха еснагь ишыжәдыруа еиԥш, даараӡа имаҷуп иманшәалоу ахәыҷы дзырлахҿыхуа аметодикақәа, еиҳараӡак абри аԥсуа бызшәа арҵараҿы убри хәыҷык ҳазрыцҳан ҳауп. Убри амамзаара ҳныԥшуан. Ҳԥышәа иаҳнарбеит, иаҳнаҭеит, ҳхы иаҳархәоз аформақәа рыла, абри ԥсышәала иҭыжьзар, еиқәыршәазар, ҳара ҳадагьы иҵегьы ари знапы алаку ирыхәоит ҳәа ҳгәы иаанагеит. Нас ашәҟәы абас аиқәыршәара ҳалагеит, аибыҭара ҳалагеит, ирхианы ишьҭеижьҭеигьы ҩышықәса инархыҳәҳәон. Абри адгылара ҳарҭеит Аквафон. Ацхыраагӡа иагәылоу арҵагатә материал ахәыҷы иқәра ҳасаб азуны еизгоуп. Аҵара мариоуп, иуадаҩым аграмматикатә конструкциақәа рхархәарала ахәыҷы иҵоит аҳәоу мариақәа реибыҭашьа, азҵаарақәа рықәыргылашьа, рҭак аҟаҵашьа. Азыҟаҵарақәа ирыбзоураны ахәыҷы шьаҿа-шьаҿа имариоу ажәақәа рҟынтәи аҳәоуқәа рахь диасуеит, ижәар ҭбаахоит. Ашәҟәы иагәылоу асахьақәа рызегьы акгьы аинтернет ресурс аҟынтә иаагаӡам, зегьы асахьаҭыхҩы Иана Пинчук лоуп авторс иамоу, еиқәыршәоуп зегьы лара лсахьақәа рыла. Ашәҟәы маншәалоуп, иаҳҳәап, ахәыҷы алексика иҵоит, анаҩсан аҳәоуқәа реибыҭашьа, имариоу аҳәоуқәа реибыҭашьа иҵоит, иумазар уҭахуп абри аграмматикатә ҵаҳәарақәак. Убригьы ашәҟәаҿы иагәылаҳҵеит, абри акомплект аҿы 14 даҟьа, иаҳҳәап, аҳәоуқәа анеиҿикаауа, ииашаны реибыҭашьа, реиҭарсшьа изҭо қәырԥшы. Иара убас акомплект аҿы ҩырада иҟоу асахьақәагьы ыҟоуп, 45 бӷьыц, абас игәылаԥуҟарауа акарточкақәа. Даараӡа иманшәалоуп, ахәыҷы шықәсыбжак абри акомплект ала аҵара аниҵо, аҭагылазаашьа иоуеит дцәажәартә еиԥш. Уи ҳара иаҳбаз, ҳԥышәа иаҳнаҭазоуп. Ашәҟәы еиқәыршәоуп абӷьыцқәа рыла, иара маншәалоуп аҩреи аԥхьареи здыруа рзеиԥш иззымдыруа рзгьы. Избанзар, аҩыра зным асахьақәагьы ыҟоуп, урҭ ахәмарратә формала ахәыҷы иазыҟаҵараз ибзиоуп. Ахәыҷқәа даараӡа имарианы ирыдыркылоит, даараӡа иргәаԥхоит, иаҳҳәар ҳалшоит, даара иҳақәманшәалахеит абри ашәҟәы ҳәа. Ахаҭа абри анеиқәҳаршәоз аамҭа акомитет, аԥсуа бызшәа акомитет аҿы ирыдыркылеит, уа бызшәадырҩцәа алахәын, уа рызегьы абарҭ ианаҳҵаз ажәар, убри зегьы игәылыршәаны, рызегьы астандартқәа ирықәшәо аҟаҵаразы, уагьы хымԥада аспециалистцәа, уа аредакторцәагьы амоуп уи. Арҵагатә комплект атираж 300 цыра рҟынӡа инаӡоит. Уи аҭыжьраҿы афинанстә цхыраара ҟанаҵеит амобилтә еимадара Аквафон. Дара иазоурыжьит 500 000 мааҭ. Иахьатәи аамҭазы иакымкәа ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рхы иадырхәоит ари арҵагатә комплект. Ашықәс алагамҭа азыҳәан, нас, Викториа Саида ашәҟәы рҩит Аквафон ахь, абри аҩыза арҵагатә шәҟәы аҭыжьра азыҳәан аимадара Аквафон, абри азыҳәан иазоушьҭын 500 000 мааҭ, иара икьыԥхьуп, уахәаԥшуазаргь ахаҭа бзиара даара иҳаракуп. Сара сашьа иԥҳа даасыдсыртәалан, лара хышықәса лхыҵуеит. Азҿлымҳара ду алҭеит, иахьа еилзызгоит абри аҩыза икьыԥхьу. Ҳара избан ҳзадгыло абарҭ аҩыза апроектқәа, иара нас аҵарадырра иазкуп, ҳара ҳҿар ҳхәыҷқәа ирызкуп. Гәахәарыла ҳадгылоит абри аҩыза апроект, ҳара ҳбызшәа аҵара иазкуп, уаҳа нас ҭахым проектуп ҳәа ҳгәы иаанагоит ҳара. Арҵагатә цхыраагӡа аӡыргара ахыркәшамҭаз уи алахәылацәа зегьы ирыҭан аҳамҭақәа амобилтә еимадара Аквафон ахьӡала. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.